Emmanuelu, Emmanuelu, Wolona suafa, Emmanuelu, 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 Wolona suafa, Emmanuelu, waya itatou lea tua malosi olona suafa, Emmanuelu, waya itatou, hallelujah, lea tua malosi olona suafa, Emmanuelu, ia no fotupu oe Yesu, Emmanuelu oe, ole tupu o tupu, le ali o ali, e tupu pula ole taiau, ole taiau, o te pese pea io, vi inga mawhaane ne atu. O te nofo tupu whaatasi mai a e whaamamau. Ia nofo tupu oe Yesu, Emmanuelu oe, e ole tupu o tupu, le ali o ali, e tupu pula ole taiau, ole taiau, o te pese pea io, vi inga mawhaane ne atu. O te nofo tupu whaatasi mai a e whaamau. Hallelujah, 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 hallelujah. Glorify your name, King of kings and Lord of lords, God Almighty.
Hallelujah, mai le wawe o ile whawawe tu mau e. O le atua manu malo ma le atua sili sili ese. Le atua le wawe o atu ile whawawau. Hallelujah. Mi ia lo sua fama ile atu pulanga ile atu pulanga. Leo soa ole la malo na ngoto ifo e mai lea turu inga i lea turu inga. Hallelujah. Tuma watu ya te oe le vi inga le whamanu ma le whanetanga e ala ia Kristo Iesu lo mātou wali i maro mātou whao. Talo nei tai au whamanu i au tangata tama whaftai tele. Yaso fa popo le soifua mo mato wola ele ngata ile ola ufa amalo longa. Fa tai le mano le toto le tamai ma moe o Yesu Kristo. Fa tai la upu mato loa le ie fa pea le ie ona toma tawa i mato wele nganga pa ia ma o i mato fa tonu i mato. Ao mato ia ila mato sabalinga. Mato manatua upenga ta whailangi na io mato wainga ili atafa maleitu. Hallelujah. Taimi ya ngai me eival awila ufio whamanuia lato whalongo mana mato folo mana mato whaso. Nganga pa ia taulava ina whaonga i mato wile a taimi male a taimi ai whaia pea le mea e fina ngalo ia i la ufi. Whama walalo ma whato ese o na wau le tangata ngasala. Eise mea e so ono whaia i efo ise whai unga e le tusa e wha amore mo. Ia nga le lei mai. Talo, leo mai oe le ie. Me uma ia i lau whanau i lato o ia i whare mai o i lato o i mai il tino le mafau fau. Hallelujah, sili o lato wanganga i le whafowina i le atai mi ma le atai. Anga le lei mai oe. Soa sori mai mana onga o utangata. Hallelujah, i lunga upenga ta whaelangi. Fo ile vi inga i hate oe ona o Yesu. Amene, amene, amene. Praise God. Talo for the swafa manu malo Yesu ke risolo tato wali imar tato faola ni te hao. Malo le soifua ia malo foi pale la e nei va engol te hao fa manu swafa i o walo tato watua. Faftailo wa inga ele angai mai vi ia le li ia fa manu swafa o le atua ma ia tu mau ia te ia lona lava vi inga nei o ile fa vau. Ia hallelujah angale le atu le atua i sio tato wa inga. O usfo inga luenga o nisfo i oilunga o lato ulaulo ai o fai pia lato wipuki o i fo tamato ilan si moko le vaena o taimi a le falongolongo si oilunga le awala po sisi o anga ilunga se wafangota i eile anga le lei po fe po ilunga le valele anga le yatu le atua ma pa yatu le atua fata unu fai nga malanga ese hallelujah ya ai manu hallelujah o fo ina sau watu le mano le toto le tamai mamoe o Yesu Kristo i me uma. Ia tato o ma tato fasoa ni tai au, ia leo tato tia ese ma. Aleluia, ia matusi a Timoteo, alela o tato o ile uso Timoteo, le tamotito. O nei tusi uma e lua ia o lata ita le tilo tātou whaamaraso le la haiti o nei whaife au na tō fia o lātou teimi e le atua. E ala i le filifilinga ma le whaatonuina e le apostolo honu ese. Ia le li o tamaiti. Hallelujah o lo o mai eini fi au ese mani lui. O wā i al teimi nei wai ei nei. O le vala awina o le vala awina o tātou i le teimi o le anganga pa ia. O le vala e rina o tala vau e tala e tala lele. Ia le atua whaftai fo isi tala vau o whaisana mori mau po tala i atu i le fale ma le fale vi ia leli. Ia le anga lele ima i le pa ia le atua.
whaamanuia atu le atua iso se mea e te hanga i aima. Hallelujah, i aile anga le lei. Hao yanga le atua i le ataimi ma le ataimi. Ia. Lea ua tato wo o mai ni ila il tato tusi le ia tito. Tito li siata li i lea ole. Apostol. Wa efisina levana umina fewa i ia tamale o tito ma. Paulo ma Banapa. Ele i longa wa tito fato ai lo ma ia te mi o tito li te mi na no foi tito i koloni tito. Ai no fu tito ma fai ma ai falongo mai Paulo wa ao i tito le. Ia taulanga le no. O fai taulanga le no. Oka ni fa manbianga. Tu sole o mea lo fai wa fa ma itele nganga pa i loto tito. E fata ita i e tangata po o le asa lato. O le asa reaction o le upo le atua na whanonga longo ia. Fai leo tito matau leo teimi mativa ia le ngā luenga i Jerusalem fia ai o la iel fia ai e mo mia lani fi soasoani. Tato a mo mia fi soasoani ia mo mia se tato wala au i o tato wa inga wa pena. I fui tangata ile ta wala au mai fai ale mea rofa ave i ai pe fai mea ai. Fa pena o le ase fuafuanga mas poka la me o fitau i lea taimi. Mea na le sato puli e ka le sia le ai. Il taimi o iei tito. A ole malanga la le fa Paulo le malanga le o toi fo e toi Paulo na alu Paulo anga i. Alu Paulo anga i oi. Nu le se pania il fa mtalanga ai al tus il tus pa ia a ole. Al tala fa sol pito. Ona saulo le Paulo Sao Paulo anga i kereta toi Sao Paulo i lungole. Sao Paulo mala mai no matito ia de ala i el tusile a tito. O le atali i fa le nganga, i la le nganga, i oi. Tapu elo na o langa fa le nganga i a malosi, i a vava i atu, i mea i atu ua, i le fa ingo fie mentu o i Paulo ma, i a Timoteo ma tito. I oi, ai le ngata i lo le vava, ai le apostolo le lai titi. I e fa pena fo i tato tilo mawalungu tato, ai va il tangata i titilo na mafofau. E se tangata e lai titi ia whapale fo i tātou pe asau stala e le tala whengai. Te mea whaasala vei mai e le o so mai e le tala. Ia wawe vea lau pu e whatali se lau whaalongo. Ina ia i ei whaamanu yanga le atua i to tonu o me ia tātou te ahuma no fo. Wawe le. Ia wawe lau whaalongo, wawe lau pu e wawe lau talia o so se. Praise God, pila al mele le fia whaai luon wha soa toa ia. O le laiti o le awali ia le lu ia i tātou ni whai fiau laiti. Ia, ele i tātou ni whai fiau, mai si tātou e le ingi wa pepe, ele wa inga tangata e laiti o tātou mafufau pe tātou tau tele i huni a onga wai pia al mele wa i el tino. E wa ai le alu le a onga, do wa inga, o lo wa onga wha longa le tuspa i el muli maunga le tusia. A Ioane a ngā luenga la wa apostolo i lonu tā upu e wha o lonu upu sutolu. Wa ai tangata ile matautia. Ile matautia. Fo meu wa ai tangata lea o oina. Matangata ea. Tangata whaiwhaiwa matangata lea o ina tangata wa lea. Ta o ia leu puna alwa lea. Awa ofo alanga salato wa isafe wa i mai Yesu. Te lo pe ia Yesu i lo wolanga pe a whai a mau popo i tātou e lea nganga pa. Ia ma tātou muli tai. Ma aua tātou te fina o vale a tātou whaalonga le me fina ngalo i lea nganga pa ia. Ona whaamanuia mai leo lea tua ia te i tātou a. Whai tele tālo whale a inga o le whātua tua ia tālo whātua sia ua inga. Ma lo le soifua, ma lo fo i le pale la e via lea tua mana ia le. Hallelujah. Pio ai tangata i lo lai kili o tasi nai titi le o talo noa tuai. Si vai tangata ke le iru se haonga. Aba aila le awali ia fa ele au forsai o le au tusi upulanga lato o rapi. E tau le awali inga o rapi.
I isi tangata nao lato. E ta ole au rapi. Especially le au vaenga i au forsaio. E matua va ai mawala no tangata ia na o ia o ngatuspa ia mawhaifi au ia tātou. E matua va ai mawala no ia tātou. Ai arsi la fanga le atua. E fia le atua ilo vai tau fai. Ilo vai lang or tala tus pa ir mo mango le tusia Isaia torsu 5 fai upo e val. Pe va lea se malanga. Ele se le se male ala le oi. O le ala tanu o sawia Yesu ke. Malu a torsu malima le tusia Isaia alon fai upo e val. Ngafa mai pe ma lea se malanga. Ele se never fail, never astray. Ai se alenga o le suafo Yesu Keriso. Le ale mewa e maua, le ase mewa whamanu ia tusa o lou vai tau mawhai. Lou vai finau, lou vai sa ili. E whamanu ia le atua ia te oe. Hallelujah. E te ngā wai. E te ngā wai. Tele i o tangata whai mea le anga. Ioi, wai langa lai te a whai na whai upu whapela. Au whapela a whai fi au ia te tātou. Tātou ne le o ni a onga. Ioi, ta ua tu ai lai la ngona hapa a whao. La ngona mai fo isi whai fi au. A os whai fi au wha maua lunga whape sa onga i fia, sa onga i fia, sa onga i fia. Hallelujah. Ola ua onga o le anganga pai. Ola ufaya onga o le anganga pai. E wha maua lalo ai le loto, ma le loto. Hallelujah, sala moi luma o le atua ona o hanga sala ma mea sa ola i le olanga. Hallelujah. A whai tu tau a auto unga sala e wha maoni le atua e wha manga. E wha maoni le atua e wha mangalo i tātou. Ai a whai tātou te nāna ina. E o mai a le aso o le unga ma le afi e le matinei. Tātou te o i ai pia whai tātou te le tau. Langa o talana atus pa i anga sala i lo mua atu i anga sala i muli mai. Whaina e ta ua o le tangata sala e tangata la e lafi o le tangata nai muli ele. Ai whaina e ta ua o le tangata sala ma e whai atu i le atua wha mangano mai ia. O le tangata. Nea lau te iei teimi o le apostol, teimi le na tautala i ia. Ia lau forsaio mai la tou o le fono a Santerini. Fo mai oi loa o tangata ba lea. Ia Ioane ma Peteru a o Sava Vali atu. Mai o tangata ba lea ma le lea o a oida. E wha moe i menga o ia onga. Wha moe i le Felatiko le sa oi kongo la ko. I ko inga o onga ese sa o i la tau aia. E le wha mawalunga wha penal tangata ele ia onga. Aia. Na ole loto wha aftai ma vivi. Pēno wha te ate oe. E whai upu i ate oe tangata maletino a ole atua. Na te sisila i ate oe. Hallelujah ma wha amanuia i ate oe. Ni ia leli. Ia pela ona iei paulo ma tito le uanga i atu iai. E watala noa lo polo i a tito. I nai upu ia lela ua matatu ia ua tato ufe aufu il neita e au tato whalongonongo iai. Hallelujah. O paulo ole au ona le atua ma le apostolo a Keriso i Yesu. Yesu Keriso. Ona ole whatua tua o e ua filifilia ele atua ma le iloa le lei o le upu moni e i ui le a mio atua. Le whamoe le ola e whaavau na fola ina mai talu mai le a tausanga o le vavau ele atua e le mawhai ona tala pelo
e le mawhai o na tala peno. A ua whaalia mai, lana lava fionga i ona po e ta tawai i le tala inga ua tuwina mai i ate au. E tusa ma le polo inga, tusa ma le polo inga le atuolo tātou whaolo. Ia tito lo lava atali i la le whatua tua. Ua tu tele o le tamana le o tamole o le atali i la le whatua tua a o. Ia le li. Me ua le man fola mai. E les whaolotanga whato a fola mai ni. Ua le man fola mai whaolotanga le atua. Mai le amatanga. Pea an tato i lona whaili tangata whaale tonu tangata. Ioi. Awa uman whaatu e le atua le la awa le ola. So tato tu sile. Hallelujah. Se vai po i o le tangata ma la awa le ola na mo whaatu. Au le iei la mani mao i le iti unga o le whanua i lau ele. Ua le tutupu fo i la awafu o le whanua. Awa ele i whaato ina le ua ele ali i le atua ele. Ia e se longa e sau kimu whako a ola ia me lau umana ale lau ele. A ua ngwa ele ausa i lau ele. Wasu sua i le funga ele uma. Ona whaia i lea ele atua o le tangata. I le fuefu. Aleluia. Ia maua manama i ona punga isu ona manama ola. Aleluia. Aleluia. Fautangata le palapala o oe o le palapala o tato. Ona whaia lea ele atua o le tangata i le fuefu o le ele. Manama i ona punga isu. Aleluia. O le manama ola. Praise God. Aleluia. O whaia foi ele atua o le fato angai e tēna i se sae. Ona ia tuwina lea i lea mea o le tangata na whaia. Hallelujah. O whaatupuina foi. O whaatupuina foi ele atua. Praise God. O whaatupuina foi ele atua il whanua o la au uma e matango fiele wa ai. Ele lei foi pe a aina. Male la au ole ola i totonu i le whaatoanga. Male la au ilo aile le lei male le anga ia na. E tupul whaalawe lawe ia e wa maatamu. Ua whaatu ele atua le la au. Ua whaatupu ele atua. Ua whaatatia ele atua le la au ole ola i le whaatoanga. Hallelujah. Praise God. Au anga i mail whaarutanga i ate i tātou. E anga i mail whaarutanga mai whaeloa mai o le whaarutanga mun whaatatia ele atua lana whaarutanga i ala i a Yesu Keriso. O whaatatia fo i tātou ua tātou te ui mai le sātauro. Ia le wingo le tala tātou te ui talia le sātauro na mali wai Keriso. Hallelujah. Ina i o tātou i loa le lei. Hallelujah. Praise God. Ma i o tātou wawa i atu i mea umana. Praise God. O le tala la le fia tala noa ai. O le mentu o i paulo tito. Pe o le wala. Whaalongo fo i le e fai pule lima. O le mea lea neina outu uai oi ke rita ina ia e whaatonu ina mea o tutoi. Ma ia e tau fia to i ina i lea ai. Ma lea ai whaapei ona oufa i atu. I lea ai ma lea ai. Whaapei ona oufa i atu ai. Ia te oe, i oe. E sila mana i au te taunu ua alfa i pule ama o te mawhau mo wai. O le mele na utu uai oi Gerrit. Ale nei tai au. Ia uta pena fo ili atu oi se poloka lame e tau mo oi nei tai au. Talo fatano wasa family i ia leli. Le ase me uta pena le atu oi nei tai au. Hallelujah. Sau poloka lame nei tai au. Me umamai le atu. O le mele na utu uai oi. Ngata fo ile o sio ainga o le ulu o le ainga. Hallelujah. O a o le. Talo fatano wasa family. Talo fa.
tori malu uka ya ori yes pia no vai atu ole o to mai atom le tu sfo ya la tito tato anga lu tato savole vale de sheri le pen talo le tina talo fa to fine na fine ole atua ia vi ia le li ole e tu tato se mea e tu ele atua ele tu u so to lu pen tu u stangata pen tu es fefia mo ia la fetu fefia wol ti akono o le o nana tu o ina ye se mafu anga o le mele na utu uai oi ke reta. O ke reta ele o se ekalesia. File mu. O le ekalesia e faisina ula vale tele o le ekalesia. Le ekalesia le motu e se ilunga o le. Taipe o le nuu le apolima mamanono a. Nuu fape na e motu e se tatiatia ma ilunga le sami. Ia ba aila e pe o tatou. Ia Samoa tafutafea i lunga na sami ia pia tato o ke reta Samoa au mai Samoa e te titire au ina alu ese wa tutu ila wa ina ele ilo mai Samoa o tafutafea Samoa alu la eba meu tafutafea tu pe o le popo Samoa la e tafea wala le ilo atu wasi o tato o tua penalo wa sau tutu ila e te so eba atu wa le ilo atu atu tu ila au wa matana eba atu alu lunga le ia le va ale sami ia nga ilo akule fa penarta ati o nu le o ke reta fela stele te lo ke reta na ilo Samoa na au ina na tu wa ele o se lo ia fu itangata tala ina ia o tangata e tala i ese fa to anga ele o tala ia Yesu Keriso au lai tala ia la to via hallelujah io la to tu pua ia matangata ia e fa auto ia la tala inga pe o tala ile lo matua le o tiana i Efeso fa pena tala i o atu pua ese pe o Apollo he reme o atua na o eleni pasani eleni ele la uo mai ni le wala toi Paulo ia wa faila tala inga ima Masiona atali. Pato leo nufo ile sa led mo moi Paulo le tupo ile la fatia o Paulo. Na tupo ile fa to a Paulo ile au baenga awale alu se fainga malanga ai alu. La ilo le Paulo le taimia ma taimi o le tausanga e masani ya na fatia o tala tu spel me sa wal matangi to fo ia el matang. Po fe ta mil el matangi to ta mil ma to o ma ya isa mo taimi fo io fa un tausanga fa pena. Te lo taimi o matangi fa pena fai unga a matanga o tausanga i Samoa ia fati ai tatou ia val valalia e te fiu su a pena hangi matangi na i se taimi o le onga tonu le ai taimi ai hangi matangi na alfa i unga o tausanga anga i ile a matanga o tausanga ia vi ia leli tu pul fa la blab ale tua fai atu Paulo ia tito Wale uto e tusi mai Paulo, ole tusi le tusi na tusi me fa pui fa malo se fa bena vo ina tato fa malo se ile fionga le tua. Ia fai ai stangata te fa malo se i vai stangata te share ai ile angale leisi sile ese ole tua fa malo se. Ia mai tusi ai le telefoni ai mise le vai ta o telefoni lo ainga. Telefoni si uso, ai te lo uso. Ia telefoni lo tua fine sa lua fe isa o ite lua misa pe ne te o maile taimi o le vala au le atu e soi fuoma le olo te ua ngoto o tatou la ia ala e te ita lo tua fe te le mo se lo to fa mangalo vala au lo taimi nei fa mangalo ia le mele na tu wa tatou nei taimi o le hallelujah tatou fa longo o le mele no tu uai oe ile ngaru wenga nga ile lotu na ele fa pe o ese la lotu ese a va pe ese le vala wino tatou ai tatou te lo hallelujah lo tatou talitonu ile upo le tua mo tatou finganga le i mo tatou a fa so ile upo le tua tatou te mano sia o le mena tu wai o ina ile wainga sauli sia u a o la sia u ti a kono na fa me so o sa va
fa mai a latu lo fa to a faia le o mea latu mai le fa oso ma lo stala lo tina a le o atu mai ila ititila lingua e fa mai a faia na tala so le matua fa sa o uma latu a inga e fa tai lava ia te oe ana ele sa fa pena al tala le ele atala le tia kono ma to fa tai a ile atua le tate lo i se me le ia sa unia ile atua pata alu lo atalo tate alu ta pena apena ia le mele no tu uai o gerita ia e fa manu via i lo ainga ia e faia ni tonu le leimo lo ainga e tafo ile ma tau le atolu fa ia va pe tolu fa finish ainga o ka se ainga inga misa wafo yo o meu ainga e fa pena na mata mai o le mato fe alo fani ya mo uso ai wo mato wo mai ni to mato ma tai to lo pe we sina ia sina va ta telefa ta ita fa pe o la ile ai ta te va ia sina le fa longo mai o sia wa ele pe te fa to ta ita matua ta tau fa ia mo ile nganga o le ali fa so ai mo ila tu langa ese fo ile ma enga le ta te ita ese fo le va enga la ta tau fa ia tau tala e mo le file mo ia tau o atu ia o le file mo le ta tu ti o le file mo le tu le tu oi o lo ye fo le ta o ia se por kalame o tu ye o e te ta pena ia ile nei ta e ia ile fe au na ta o tu ia te o e au na e fa lau te leina i loto ista ngata to ina o lava ila to il por kalame le te ia o ile atua na tu o ile atua le ta au nei ia e mo mai po lau maftanga tina po tono lo finga lo fa finga lo te ia o e kolosia to ia ai te ua maua se ava no e fatua i sautala po ia se mea sa fale tonu o afo ini mea o whaanga ngafu ia mani mea tau whetule ia ai i ta ua o le a whai ma whaamanu ianga i so se mea tate asi ma mai paulo le mele no tu ua i Garrett e tu oi le mea ua tu ua i ele atua i le aso ma le aso e ei fa mo ngai fia va ai ata ngata i ate o le tangata pe ai va ai mai ate o sole malo wa sa ia le pe fia pe se mea ai manongi oe pe ai i le fa le ata mi ma le ata mi o to feo inga mea tato ai sia o mea o saunia ele atua ina ia fai oe ma fa manu yanga yourself as a blessing ia fai oe ma fa manu yanga mea tato te esel mana i o le a fa punga tu spa mea le na o tu uai oe i Garrett ele tu ua oi se mea ele atua le atali o le atua ro pele i se fe auta ua la i fe auta ua e lo wa o i le me wa i e nei taia ia e lo that is a great message. There is a reason and a purpose why you are there. Why you are here. E ai le fe auta ua tu ina hai oe le atua i le nei taia hallelujah i le vahenga na ua e ai le whamunu ngale atua talo fasoa whamunu atu le atua i le angai mai ole ainga le tai au whamunu ia ioe e ai le fe au e ai le taua mi ia le praise God le wad no wai alwal sif po sifiao o ato inga sifia whapena ia mea fa le te lo inga o le la tu le fo mingi ki kilo ia ko ngale ko ngale sifile se ko mai le vaenga le pe e fata ita e fata ita e tu pesa ola ape na wingo taita ai o fo ina alu o le taita wa i lo le leia le me fa apolo kalame i le wa i lo le tangata le tangata ma le tangata o le tangata fai yanga ma le tangata fai le mu ma le tangata fa alo fai o le tangata la filafi ma le tangata fai me le lei wa i lo le e fai fo fu ala i le ia polo kalame ina ia awane ima ua ia polo ia mea le leia le al company ona whaaleanga e tangata i te le tangata whaaleanga mea hallelujah te le fu i tangata atu o ma mea al company o ma mea le malo whapena
ta vale le malo pensini ala u ka e pa mole ara ya lu mai ale e lista nga tela tu male number plate or ka vale fa maulang ka vale ai alu pa mo e langa pensini le pa mole malo ile me pa mo ta vale le malo fa pena tele o tanga ta fa lu mai fa pena ele ngaluenga le te e fa pena na e alo solo ia e lo e te alo solo a light fa tala no atu ale nga pa ia se va yo i lo fa pe se va ai se va yo i lo au te feel na me lo ai e fa pe to ale nga tele nei to inga tanga talotu to ale nga tele nei ya tali yo Yesu fa pena satani sa to foi ave halu ale fa ia tu le nga pa ia au te fa se me va pena au te lafi au te ia e fa ia me umala hallelujah e vi ia ile atu ni taiao o le tala na Paulo ile ilona tali I fa le nga o Timoteo hallelujah ai ilona tali I o Tito o le mele na utu ua ia e fa tonua to ina va tamai titi e fa tonu to ina mai fele awala o le mea ua iloa e Paulo mai le anganga pa ia o ia lea ele alu esela o ia la valena te fatonua ele tu e fa pese ia latu Paulo pese io atu ni asia singa ni sia faife au matutua o le mea le ua vala au mai Paulo le mena utu o ai fatonu to ina ia le la va me ia fatonu wai pe sa o le mele fatonu wai ai mai se for fatonu o el ni jaya hallelujah o se tasi fa pei fa tonu to ina ile ai male ai fa pei ono fa atu ia te o se tasi ele mata ule ngaina o le tane ale fa fine to tasi ia o le amata tu fa fine ia te lopi se me o wa mai el ni fi au te fa so o fo ni fi au ki kai mi uma ori kausanga ka kela o ko fa mau ai la kala o mai ke bi mo mo kala o na o me o fe au le au mai e tau tatu tal no fa lau tele jato wa mai ia fai o fa o me uma tatu te yai ina ia yai le anga le leo le atua ia ile pa ia le atua ia na fa manu yanga ala ese mai fa tonu to ina io ia le lewa el mele te fatonu le angor talana tu spai po ai la varta ngata e io a o no fa le atu o le atali I ma la fine o le atu hallelujah fo mai el te email fa masino ngale atu mai wono fo ia fo no fo fa masino mai el tala tu spai el mta upo e fitu tu sia ta ni el wono fo upo sul valu luas sul lua ia na tala no me fa pena no fo ia le no fo fa masino o le au pa ia wala to baba ia to ila to o to fia o le au pa ia o le au pa ia le atu famnia lo wala ngai le atu o le te famasino atu I tu ainga e fulma le luo Israel le ngore tele le Israel le o mai la tata wa el telo le tu ainga Israel le fa ia le misa ele fia ia Yesu tele Israel le tal tonu ia Yesu a o etal tonu ia Yesu hallelujah wa etal ia Yesu I lo loto wa fa Yesu mali in faola I lo wolanga mo tato wolanga o e te fa masino atu hallelujah ita ngata male mena lato fa ia Yesu lo lato fa sata roina Yesu fa io fa masino ano fual no foia no fa masino no tato ia la fa e te tu atu e vatamal fesa o so samo fesa o que sa uma ile Palestina o golden ko fasiokia I ko mai ka fa leanga Israel ko ke lo unga o le no fa ia to o se fa manuia ia aper amo manuia tangata o se fetu o ko ale ko ke feku fa pena fetu aper ia fa na wa aper amo ele foi so ko wa bango pa kun kanga ia ko o mai ia fa pena e che sa vuoi fa pena ia lele ia tatu tu la ile po l'alto inga toi ina wa ia hallelujah e fa masino o el tama titi pe a fai e fa masino o el tanga tala titi
e fai atu o tala ai va malama le tama titi. Hallelujah faola ina ia te o e mau tala lai fai. Hallelujah. Praise it. O se tasi e le mata ulenga ina o le tane le fafine e toa tasi. O ia iana whana ue whātua tua e le i taua i lātou ua ulava vale pe soritu. Oh, excuse me. Pe soritu la fono a. Ni ia leli. Ni baba ai fo ia. To ina. O le tane le fine to tasi. Langa ye isi to ina. O le tasi o lātou tai to lua. E sel to lua fai ngā luenga. E sel to lua e piki a kulka vale va pe o langa pāse se ngā eva kua abela kwa fai. Au fai monko lua. E sel ko lua a aile i supermarket ai o le shopping center i Otara po mangele i po fea la vale me i shopping center a io e se for kakale ai pankeke i le ia pia a wa pena a tarsi moko wo a ko suile me o anga i ka o ai le so ko lua o la fa kakale a ko lo mo kakalo ai ese le mele te alu e si moko ya o le tane ale fafine e totas. O le toi ina o le tane ale fafine e totas. Tasi le fafine, ma le whaangau ko kele. Ai ese le mea lai whai ia o mea umana ia whaatonu e le whapenale o langa o tangata i le atua. E le whapenale o lo le whanau o le atua. Me le mana o e fia whaatonu. Ale bule walu fitu. A wai ta tau lava i le epikopo ona le mata ulanga ina. O ia a wā o ia o le auna tausi mea le atua. E le fina o vale, e le ita ngofie, e le inu tele i waina. E le se fasta ngata, e le se manu o loa, ia lau fasolta i tasi so i mea na. Fa, a wae ta tau lava i le epikopo o na le mata o le angaina, o le stau leo to ina le iei, o le au faifi au. Tasi to lua iei ana whanau, o whanau e le wata ule ngaina. Wai tau tele whanau o whaifi au. A mi o le anga tele. A mi o le anga tele tama ia whanau whaifi au. Aise anga le whaatonua. O le whaatonua ma whai eise whainga i whanau whaifi au. A watu ua e whai a se mea se tu ua e ola whaasama no ola e lotang o tamaiti ele whalongo a whanau whaifi au ton whaatono. Nanga epikopo le ala to ina la le umau atu. O to ina i o whaifi au. Le a mai to ina o whaifi au. Le matu atala noa le mea wae ta tau i le epikopo. Epikopo o le whaifi au. Wae ta tau lava i le epikopo ona le matau le ngaina o ia. Ele ka kaunga e alu epipi i a kung kauki whiawa i a epipi i whaifi au la le. Le whaifi au la le. Si lai whai la a whea ma. O sokul kingi. Ka whai whaifi au la e koe mal kingi la le. Wa ai noa umai mata e whia. Na lu mo vidi mai. Vidi ange lea kingi. Vidi ai kenga. Whaapuru sara la waile alu le kala i le kari sia a. A lai no fo mai stina o umana faile mea ai umana faile kuka e whaatali mai ele tama. Alu e. Na alu le fono o whaifi au. E au na alu le fono o whaifi au. Lale ua fo i mai. Ele fo i le mai. Ai ese ana mea lai whai mai. Ia le. Ale wala au lia fo i tātou i le nganga paia. Whaatonu mai le nganga pa ia te tato. O mea mai paulo ia. Whaatonu. Tauno whaatonu whaifi au whapena. Eo vo ia. Hallelujah. Hallelujah. Awa ole au onga e tausi I mea le atua. Ele fina au vale. Ia awa kau ke whaifi au vale. Ia me te fina o anu whape o ele o e pule le kalesia, o e ke pule le aulo. E fi ngau.
O le tele au tala isi e kale se ho ia la ngai fai e kala ngoma le fi au le mea kala ngoma le fi au le mea vai fa vale valea fa vale valea o le fa pungo le mea kau kala ke fa ma ko kala ngoma le fi au umalo ai va ko ele oi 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 fa moi o le mea kala ngoma le fi au o le mea nga ese le fa vale valea ma le mate ma le oti ma le pe o lea I ku inga fa upunga o le mea fi le sa pe tau pe fai ese au ai le ntu pes fai fi au le fai ia io nga lue nga le atu ale tatou tinga le mfa so al fai ngol mele ya le ufu male fi au tala ila lole ai fai le mea fou le au so alu lo ka fau I ka ile ale le fai nga lue nga le karisia te no foi ke reta te baba ia me ia le hallelujah praise God ave le mana ia alfa por kala meina ele kale sia ma ia no foi na ai langa le tele is foi fe au mana o ia fau ma lo ala na to all is foi fe au all la to fontanga ole awali ina no su fono ala fa atali mai le lo le kale sia foi foi fe au fa mo le pem foi ai tala fo le la foi le tala fu lungo le kale sia ala ai kala fo fe fe au apura me la ai kala fo le ai manga le fai au ai kala pe fai sanka vale pe fo anga me la manga ai fai ile tupe Allah ai io e no no tu wa ku fai le fai au ai wa tipel fai au la wali ia ai fai akwa fai nga me akwa fa lo ki nga ai lo le me se me la fai ale wa fa pela to wes la sila mo ile atua ele fai en tangata fa pe ani hallelujah va pe ola to na fai le tonu wow va pe ola fai fi awaso ola skupe ala fai tu pe mana o el fai fi a oso sa fai pele ki fai ia lofa o ka ni kupe mo no tai te le ni ata tupe mo le ni ata tupe se tele fa pe aya se lo ta fia ile atua ia na foa I mana fa manu yanga I lunga nei foi mangi e kalesi hallelujah ise foi fa manu yanga le atu ia le e au mai la vai le atu o le tupe ma le fofuanga I le ataimi ma le ataimi ai sili fo na fa manu ia mai le atu pe a fai le leina fuafua ma le leina fa polkala me fa ba ngalo mai le atu pe a fai se meo tate fuafua ina mo ta fa polkala hallelujah o wone e fai se me fa lilo ele o se me na e fai fia hallelujah a ole alo foi te mata ese no ele sa weli si mele ele o se fasi tangata ele o se inu waina ele o se fasi tangata le inu le waina ia ele o se inu tele I waina e inu le waina ele o se inu tele ele o se inu tele le waina mo ngofo ia ai hallelujah e inu le waina nga winga nga fai fa manku ona inu o no fu nga fai singa a va le pe ina inu malo si ya mo wasa wipu ina just inu le inu fo lo manava le whisky o ngolo mangava e so fa masa ni fa le whisky manava tangata me a ole wina ele o se mea e no fo no fa tangata mai pe o le ka ko mo pia o le ava sa mo le se me le anga le ava sa mo hallelujah
Talofa ana tongia, talofa lava me Samoa, viele li ni vai ngol tau, o malau fon kakalo a. Si va uma tulu i bule valu. Ngale ngat. Au mai fasi tangata ele manu i oloa. Ele manu i oloa. O ke fasi kangaka. Istemi tele fasial jangan tu wala ba utala na fai makwa vai bayar kan kamangong or kangaka. Wala ba utala na fai ele paku so lau tu i ngala ku ia maka au kala fai kangaka ala ila ngonga merka kala luar kangaka. E fo le kan kalonga uru vai o le malo so lau ku i lau upunga o fai. Ko ai kau kingo kangaka longo kingo. Longo i tino le tinga. Ia, elo se manu i oloa. Wa tatou te manu i oloa. Ai wa pena lista ngata ngalue a, i o le tala no le mele le epikopo, le faifi au. E le tala no mai a tea o elo se manu i oloa. Se pila kako mangu. Aleluia, te le tupe ai mangu wa. Kupele e kalesia la, wa uisi e kalesia. Whainga o le mātou e kālesi a sautanga tae wape is whaiwhi au e launga. O le mātou se furua e le mana mako kaulanga le la whakase ale kaulanga. E le wape es kaulanga asula, e se kaulanga. Mai o le al me te au maia. Pea mai sau surua e msau tau langa, pea mai sau tau langa, ngar kaulanga, pea ngar surua. A o le ini whaiwhi au sto o lua, pea ioi, wape na whaiwhi au e o mai kake, ako kumai. Kai kōrua. Ele isi me la uto e whea tua ia la ato e la fo. Whea koe amo ia le e ka le sia ngisi kupe whapenga. E wafonga le nganga o le ali la uta. O whea la o le e ka le sia koe amo ia ngisi kupe whapenga. O mai le ka le sia ile whale sa mai. Whapeo whapu ngā parma le taulanga na mai. Ia le o mai ato e whama ia la lavalanga. Le ia le tātou whaila unga. O le kupe anga mai e le atua e whai e le taulanga e whai e fo ile. E ke whai kaulanga e le kangakale. E te whai taulanga e le tamalo. A whai ngā uma le ala kupe ngā e le kamalo pia whase mea ngā e mawhau e. Ia wa e le sinko kupe koe. Ia pau o la e anga le leile atua le atua e ona tupe. O le atua na te sila fia mea umalau. Ai wani whain taulanga stere mga la fole kaulanga koe whaile kaulanga koe whaile kaulanga koe whaile. Ele mana mi ele kona lau tātou lo. Saulo la ki whaere ka kuwa ai ele mau kaulanga e sau sole kaua tumu le mei kaulanga e ses. Aleluia. O le mele au mai ile. Au le manu a tu sole abel o le matu taulanga ana e ole au wailo a el mako ke ukupe mo le faila ukusi me ya ve o le si kupe le me ave ke mo polo kala me faila po wana ala o abel taul ia fai taulanga atu au na le atu langa le au na le atu na lo foi na fe mai lo fale na la ise mana onga ala ise ya tu fai atu e so tu mai le tu wa is na is fai fo pena e va tu atu e so tu fa fo i mai ate oi tu e fa fo i mai ate oi na le to e fa foi le tu pele kalesio ai fa pe mai le o tu pena ave lau taulanga le va tu mo el fe o bi ele ala o ko fa foi mai ai ku pele kalesio ai le fa pe la me le foi e kalesio i tato ko to e sa ivi mai si ku pe e ser kupele ua ia mana e voina isi e kalesia le ua ia le il tatou tofi ia tatou tofi e le se kofi
e tatou to fio tatou sala sa ena fai to ia le ka se pe mele avia e kofi ia mele la forse va pe na istanga ele li ai una I fai nga le to mo le manu una tatou manu se ia tatou lo inga haleluya ia le anga le leifa so le tu e lungona na nganu nga ina ia tatou tupu mo la ia le tasil mala ngoluangi kasil malanga ua maoi ua fai el mato wek le la luas futo sanga ua fai ele kalesia te ua misisi ai kasi le maoi maol maliu ini usila maliu fai ele kalesia mapases fai ele kalesia mapases ai matele fa mo se kalesia fai mapases ai ya matu fai ya mau pas e voi lis mato fontsanga le fai ni usila ko la fai ni foi ma ko kalesia mapases pa fai tu ele tu io la to loto se nganga fa pena ni ile Praise Africa te ma foi na foi o la to la ngola si la fiele tu ati foi na ma lo si ma te le auto pe ma te le fa manu ye fa na un lo wa inga ona la ete te le fa la ngola ngo te le fa la ngola stanga te le fa la ngola le kalesi haleluya la mo wol passes ai ave lus passes ia le tu bele no tu wai o kereta o tu o ele atua le mena te ai o tu o ele atua nganu ngana te o tu o ele atua le fainga malanga tu ainga le ia so professe me te mena le foto le te alu feilo ai mai le ta ina ia mau fa ina ia ki liver fa manu yang pe ye se tanga to fa manu ia mai ia te mi ia le pe te alu to tongi me ai le fai au ke la ku fa inga le fai au ye mano pasta ai umanga ai fai au ko le to tongi alu fai to tongi me ai le fai au fa manu ia ile to ia te fa manu ia ile to ano lo fai le pasta ai ke le alu tongi se me ai le pasta alu to tongi me ai le fai au ya wela uma te ke la o pili o ya vai essa samal fa me ia fa tai la vale ngal le fa manu ia tu le tu ke le mo ngi fa ngi mangu ia nga pe me fe au se ka le sia le vai le ngalo lo ko fa lo pasta I lo le ke lo le pasta aya o le mele na e alu el fa le enga e te lo ftau e mal fe fia ale ia sa tu bele si mete pole ale stupe e te feita ulanga ile te metongi si mete pole ile fu si mete al fu e fa e o le sa ku pe ko ngi lo le ale ia sa tu pele a o ia sa tu pe tu tongi me ai el fe fia ya mo se la lo ko la foi fia wala ke la ko sa fa la ngo foi la foi fia o la e causa ale ane foi vai foi stanga top tongi me o staki tinga mato e kasi va peso e al ka peso e se le kale si a fiuso me so stili tongi mato me ai to tele mato sole vi ia le tu e vi ia le tu e vi ia langa mai o le mele no tu wai o I carrot no folta au nei fa manu yanga le tu o lai fa manu yanga le tu o le tai au nei mana vatu le tu o ilo nanga le o ame o mala fa so al nei tai au fa manu yanga mai le tu fa manu lo tu te mi o no le il ma tu tai tai e lo o le fa spisi foi ma tu fonta sa fa o le te mi io vole mo tu tato ai mai ai la tam foi a o ele ia lo se ma tu tai tai o le mate ma futa fai mo se no mo tato poka la tu ni mai lo ai mai no tar suma lua haleluya ni via le tu tam no ia le tu ai lo ai nga il vele no tu ai vai po fe mena tu ai o le tu le tai ona o Yesu amen.